Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Nabiyina Rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat, harta yang halal lagi yang baik, serta amal ibadah yang diterima. Amin ya rabbal alamin. Para pendengar, muslimin, muslimat, saudara-saudaraku seiman dan seagama. Semoga jamaah sekalian dimanapun berada, dalam keadaan apapun sekarang, Allah sentiasa melindungi, memberkati, merahmati, meridhai, dan terus membimbing kita ke jalan yang diridhoinya. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah kita akan teruskan siri kajian kita, tafsir maudhui kita tentang etika dalam mencari rezeki. Berpandukan apa yang dikatakan oleh Asy-Syaikh Imam As-Samarqandi, Abu Laith As-Samarqandi. 3 poin telah kita pelajari sama. 1, 2, 3. Dan yang ketiganya, sebagian penjelasannya telah kita ulas bersama pada siri yang lepas. Yang ketiga itu, setiap kita yang diwajibkan untuk berusaha bagi mendapatkan habuan keperluan hidup yang Allah telah sediakan buat kita, hendaklah niat kita, etika yang perlu ada pada kita dalam usaha kita mencari rezeki Allah yang halal, yakni ayak sudah bikasbihi istighfafan li nafsih wa li iyalih wala yaqsudu bihil jam'a wal kathrah. Itu poin ketiga. Hendaknya usaha atau pekerjaan yang dilaku oleh kita dalam usaha mencari rezeki yang halal bertujuan sekadar mencukupi keperluan hidup diri kita, keluarga kita,
Dan orang yang di bawah jagaan kita bukan tujuan untuk menghimpun, memperbanyak, memperkaya diri dan bermegah-megah dengan banyaknya kekayaan. Dalam bahasa mudah, hendaklah setiap kita yang diwajibkan mencari rezeki, apapun cara yang dilakukan oleh kita asal ia halal, sifat etika yang perlu kita sematkan dalam hati kita masing-masing, yakni untuk memenuhi keperluan hidup dunia akhirat, bukan untuk memenuhi keinginan, kemauan hawa nafsu. Kerana kalau seseorang bekerja mencari rezeki tujuan untuk memenuhi keinginannya, Nabi telah memberitahu kita dalam hadis Muslim yang telah kita pelajari sama, anak Adam tidak akan puas sebanyak manapun nikmat yang Allah berikan padanya. Bahkan Nabi kata, tidak ada yang boleh memenuhkan, memuaskan perut anak Adam kecuali tanah. Maknanya hingga mati pun belum puas. Sehingga bila orang tu mati kerana hidupnya, tentunya untuk memenuhi keinginannya, jiwanya sengsara, menderita, kecewa. Karena mati belum terpenuhi sepenuhnya. Wa'iyadzubillah. Sehingga Al-Quran mengingatkan kita, Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Jelas sekali itu. Wahai manusia, kamu ni sering kali dilupakan, dilengahkan daripada mengingati aku, mengingati akhirat oleh at-takathur. Berlomba-lomba mengejar bagi mendapatkan yang terbanyak untuk memenuhi keinginan. Wahal itu tidak akan kamu capai hatta zurtumul maqabir. Sehingga kamu ziarah kubur, sehingga kamu mati. Mana orang seperti ini, walaupun mati pun sebenarnya jiwanya masih merana. Merunta-runta. Karena masih banyak keinginannya yang belum tercapai semasa hidupnya. Bayangkan. Sedangkan bila kita dah tiba masa jumpa Allah, hati jiwa masih mutmainnah. Itulah kasih sayang Allah berikan kita. Sebab itu, bekerja adalah diniatkan untuk memenuhi keperluan. Keperluan untuk diri sendiri agar ia tidak menjadi beban orang lain. Betul. Keperluan untuk memenuhi keperluan orang yang di bawah jagaannya. Mungkin karena sudah berkeluarga, ya keluarganya. Betul. Keperluan pribadi. Berusaha untuk memenuhi keperluan ada tanggungjawab pada masyarakat sekelilingnya. Cari sebanyak-banyak agar boleh menolong mereka yang memerlukannya. Silakan. Jadi rajin bekerja supaya dapat banyak. Bila dapat banyak supaya boleh memberi banyak-banyak pada orang memerlukan. Alhamdulillah. Mulia tujuan itu. Bekerja tentunya untuk memenuhi keperluan anak cucu yang nanti akan ditinggalkan bila ia sudah meninggal. Boleh. Saya bekerja rajin ini dan sebagainya saya simpan. Saya mesti punya simpanan bukan untuk saya tapi juga untuk anak cucu bila aku sudah tidak ada. Biar nanti anak cucuku ini tidak menjadi bebanan masyarakat bila aku sudah meninggal umpamanya. Boleh. Bahkan itu disuruh oleh agama.
Orang mukmin adalah memikirkan macam mana nasib anak cucu mereka nanti bila mereka sudah tiada. Berkecukupankah mereka ekonominya, ekonominya, pendidikannya, kesehatannya, agamanya, moral akhlaknya. Itu wajib difikirkan oleh setiap kita orang mukmin yang masih hidup. Jadi dia berjuang di dunia, bekerja bukan hanya untuk kepentingan diri sendiri, bukan hanya untuk keluarganya, bukan untuk orang lain yang perlu kita tolong, tapi juga untuk generasi kita yang mungkin belum ada saat ini bila kita sudah meninggal. Lihat firman Allah dalam surah An-Nisa ayat 9 dalilnya. Ini pernah saya sampaikan dulu pada siri-siri yang lepas. Surah yang keempat ayat 9 An-Nisa. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim fayattaqullah wal yaqulu qawlan sadida. Dan hendaklah mereka takut. Mereka siapa? Kita lah, termasuk orang mukmin. Apa yang perlu kita takutkan, apa yang perlu kita khawatirkan, lau taroku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa. Jikalau mereka meninggalkan selepas kematian mereka nanti, dzurriyyat, anak cucu yang lemah. Begitu orang tua meninggal, anaknya serba kekurangan. Karena orang tuanya tidak meninggalkan harta untuk kehidupan mereka. Karena orang tuanya dulu tidak menyediakan kemudahan pendidikan sehingga anaknya tidak pandai. Serba kurang pendidikannya, kurang kesehatannya, kurang. Khafu alaihim, dalam mereka takut akan mereka. Maknanya, khasnya orang mukmin yang masih hidup, diwajibkan berita oleh Allah untuk memikirkan bukan hanya nasib dirinya, bukan hanya nasib ahli keluarga yang masih hidup sekarang ini, tapi juga memikirkan nasib anak dzurriyyat selepasnya. Tinggalkan bekalan yang mencuri untuk mereka. Itu termasuk keperluan kita. Sekarang kita bayangkan, jamaah sekalian, kalaulah perintah bekerja, kan Islam seperti ini, untuk memenuhi diri sendiri, untuk memenuhi orang di bawah tanggungannya, keluarganya lah, anaknya masih hidup bersamanya, untuk memenuhi orang lain, sesama Muslim yang mungkin perlu bantuan kita, kan ini termasuk amal jariah, untuk memenuhi generasi selepas kita yang mungkin belum lahir saat ini. Kalau itulah tujuan yang Islam suruh yang katakan untuk kita bekerja. Maknanya mana ada orang Islam ada masa untuk rehat. Mana ada masa untuk bermalas-malasan. Mana ada masa untuk tidak bekerja. Malas, tidak ada. Sehingga perkara ini pasti akan memberikan motivasi yang luar biasa pada setiap Muslim untuk rajin bekerja. Tapi ingat, serajin manapun tujuannya bukan untuk memenuhi keinginannya, tapi untuk memenuhi keperluan hidupnya. Karena keperluan hidup bagi orang mukmin itu sangat besar. Tadi saya katakan keperluan hidup untuk dirinya, keluarganya, masyarakat yang perlu pertolongan, anak cucu. Bukankah itu motivasi yang sangat kuat daripada Allah untuk untuk motivate diri kita rajin bekerja mencari yang halal. Patutlah
penat yang akan dirasai, dialami oleh orang mukmin seperti ini dalam usahanya mencari rezeki dengan tetap menjaga diri dari syariat Allah merupakan ibadah besar yang dijanjikan oleh Allah pahala yang tidak kecil, yang tidak sedikit. Itu dia. Tapi dengan syarat jaga etika dia. Nah, ada beberapa etika dalam perkara ini jamaah sekalian yang perlu dimiliki oleh setiap kita, pencari rezeki, apapun profesion kita, termasuklah lah mungkin peniaga kecil, peniaga besar, apa saja. Kan jalan yang dipilih oleh manusia bagi mendapatkan rezeki yang halal yang Allah Ta'ala itu bermacam-macam. Walaupun bermacam-macam, ada beberapa sifat yang sejauh ini etika yang perlu ada dimiliki oleh seorang mukmin untuk memenuhi keperluan ya, bukan keinginannya. Jika jika empat sifat ini ada, apapun ujian yang menimpanya, katalah meniaga rugi, setelah dapat hilang, usaha pula sakit, apapun bencana dunia, tidak menjadi masalah baginya. Tidak akan membuat ia rugi. Walaupun mungkin rugi dalam perniagaan. Tidak ada masalah. Ini jaminan daripada Allah melalui Rasulnya. Saya bacakan jamaah hadis ini riwayat Imam Ahmad dinilai sahih oleh Nasiruddin Albani dalam kitabnya Sahihul Jami' daripada sahabat Nabi Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amr, Abdullah bin Abbas. Jadi ada 3 Abdullah. Bersumber daripada Abdullah bin Umar bin Khattab, Abdullah bin Amr bin As, Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib. 3 Abdullah. Menurut hadis Nabi SAW bersabda, Arba'un idza kunna fika fala alaika ma fataka minad dunya. Allahu Akbar. Arba'un. Ada 4 perkara. Apabila 4 perkara itu ada pada diri engkau, kita memilikinya 4 benda ini, fala alaika ma fataka minad dunya. Apa saja yang terlepas daripada kita di dunia ini tidak akan membuat kita kecewa. Apa saja. Soalnya kita punya ada 4 ini. Apa yang terlepas, yang ada terlepas, yang belum ada tak dapat. Katakanlah tadi rugilah, sakitlah, bencana lah. Tidak akan membuat kecewa. Soalnya kita dapat. Ini jaminan. Ini ganti ayat Allah akan berikan. Yang pertama, sidqul hadithi. Sidqul hadithi. Sidqul hadis maknanya jujur percakapannya. Jujur, bercakap benar, lagi jujur. Truthfulness. Jujur. Dalam percakapannya. Seringkali yang mas sekalian Baris katakan contoh dalam tadlis kan. Dalam berniaga itu barang kita. Itu tidak jujur. Barang yang dijual belum ditawar orang dikata sudah ditawar. Agar orang itu terpengaruh memberitahu yang tinggi. Benda ini dah ditawar orang semalam lah. Dah RM100, aku tak bagi. Awak pula nak tawar 90. Mana boleh? Bohong.
Jangan bohong dalam perniagaan. Jangan bohong dalam mencari rezeki. Tak kira rezeki apa sajalah. Bawa taksi ke, bercocok tanam ke, jualan ke, bekerja di pejabat ke, transaksi kecil atau besar ke. Karena seringkali jamaah sekalian, orang pasti tidak mudah jujur dalam berinteraksi dalam masyarakat dengan pelbagai latar belakang. Alaikum bisidqi. Hendaklah kamu sentiasa bercakap jujur, bersikap jujur, merah katakan merah, biru katakan biru, tak nak katakan tak nak, boleh katakan boleh, tak boleh katakan tak boleh. Fa inna sidqa yahdi ilal birri. Karena kejujuran itu boleh memandu kamu, membawa kamu kepada kebaikan. Wa innal birra yahdi ilal jannah. Dan kebaikan itu akan membawa kamu ke surga. Wa ma yazalur rajulu yasduku wa yataharra sidqa hatta yuktaba indallahi shadiqan. Dan manusia itu bila sentiasa jujur dan terus berusaha untuk jujur, Allah akan catat ia sebagai hambanya yang jujur. Allah. Bila Allah sudah catat ia hambaku ini jujur, surga balasannya. Walaupun mungkin dalam muamalah manusia, seringkali sikap yang jujur itu merugikan kita. Mungkin. Maksudnya rugi dari segi kebendaan, tak apa. Allah kata, selain kamu jujur, kamu rugi dalam masalah material, tak jadi masalah. Allah kata, lah masalah. Allah sendiri yang menjamin kita melalui Nabi SAW. Wa iyyakum wal kadhib fa inal kadhib yahdi ilal fujur. Dan jauh oleh kamu sikap berbohong, suka menipu, cakap tak serupa bikin. Karena kebohongan itu akan membawa kamu kepada perbuatan keji, kufur, kotor. Wa inal fujura yahdi ilan nar wa yadzubillah. Dan setiap perbuatan keji, kufur, menjijikan itu membawa kamu ke neraka. Dan bila seorang hamba itu rajin bohong, sentiasa bohong, tak bercakap benar, Allah akan rekodkan ia sebagai kadzaban, pembohong. Bayangkan bila Allah sudah cap ia sebagai pembohong. Neraka tempatnya. Satu cakap bohong tidak boleh dibudayakan, tak boleh dibiasakan. Ini hadis sahih ya mas sekalian. Riwayat Bukhari dan Muslim. Itu yang pertama. Yakni hifdzus sidqi. Yang kedua, hifdzul amanah. Kita mesti hifdzul amanah. Apa dia? Menjaga amanah. Jadilah orang yang boleh dipercayai. Fulfilling trust. Orang yang boleh dipercaya oleh orang lain. Sehingga orang lain berinteraksi, bermuamalah dengan kita merasa selesa. Tidak khawatir, tidak ragu. Jangan sampai setiap orang nak bercakap dengan kita, nak bermuamalah dengan kita, nak kita jangan-jangan aku kena tipu. Jangan-jangan Allahu Akbar. Kita telah memberikan mesej yang salah kepada mereka dan akibatnya kita yang kehilangan kepercayaan masyarakat terhadap kita. Menjaga amanah. Itu sangat-sangat penting. Sangat-sangat penting. Yakni dapat dipercaya dalam semua muamalah, dalam bentuk apa saja transaksi. Tidak curang, tidak menipu, tidak apa sajalah. Memperdayakan orang. Amanah dalam menjaga hak-hak orang lain. Amanah dalam melaksanakan kewajipan atas dirinya. Jadi pekerja, kena amanah. Ini kewajipan yang diberikan kepada aku. Ya ditunaikan seberat apapun. Karena itu amanah. Oh ini adalah hak orang lain. Ya kena diberikan.
Walaupun kita mungkin berat hati. Jangan ambil sesuatu yang bukan milik kita. Jangan kita buat sesuatu yang merugikan orang lain. Itu namanya amanah. Dalam apa saja. Amanah waktu, amanah pekerjaan, amanah harta benda. Jadi amanah ini sangat luas. Amanah dalam pekerjaan, amanah dalam menjaga waktu. Itu amanah juga. Amanah dalam harta benda. Oh, ini benda semua yang apa yang ada depan di meja aku ini semua milik company ni. Pen ke, pensel ke, kertas ke, apa sajalah semuanya, faksimili ke. Semua telefon ini milik company kemudian diberikan untuk melakukan. Ya jaga betul-betul, jangan disalahguna. Jangan kemudian telefon syarikat diguna pakai untuk kepentingan pribadi berjam-jam yang tak ada kena-mengena dengan tugasan yang diamanahkan. Ini mana pekerja yang tidak amanah. Sehingga kerjanya tidak lagi diridhoi oleh Allah. Mana ada etika seperti itu? Nampak ada kertas banyak. Wih, banyak ni kertas di meja aku. Untuk keperluan pejabat. Tempoh hari katanya, keluarga aku, anak aku perlukan. Tak apalah, aku bawa baliklah separuh. Mana boleh? Ada aja benda yang dibawa balik. Allahu Akbar. Tidak ada amanah. Adil amanah ila man tamanaka wala takhun man khonaka. Hadis sahih riwayat Abu Daud dan Tirmizi daripada Abu Hurairah. Baginda bersabda, tunaikanlah amanah itu pada siapa saja yang memberimu amanah. Orang itu telah mempercayakan pekerjaan pada kita, mempercayakan waktu pada kita, mempercayakan keyakinannya pada kita, mempercayakan hartanya pada kita. Lalu kita tidak menunaikannya. Dosa besar. La imana liman la amanatalah. Tidak ada iman bagi seseorang yang tidak ada amanah. Allah Akbar. Islam rupanya ada di tempat kerja. Di bilik seorang diri sekalipun kita dia melaksanakan pekerjaan. Di situ Islam mengawasi kita. Islam jadi rokib. Kita sentiasa dimonitor oleh Islam. Islam itu berada di mana saja kita berada. Jangan merasa bila duduk seorang diri kemudian tak ada orang nampak. Islam tak nampak. Islam ada di situ peraturannya maksudnya. Karena Islam kan milik Allah. Nah, ini kalau ingat itu, insyaAllah orang akan amanah. Yang ketiga, yakni husnul khaliqah. Husnul khaliqah itu baik budi pekertinya, mulia akhlaknya, good conduct, baik akhlaknya, baik budi pekertinya. Dan ini mustahab dalam bermuamalah, dalam berinteraksi dengan orang lain, dengan masyarakat. Seseorang wajib punya akhlak, budi pekerti yang mulia, adab yang terpuji. Karena minta maaf, sebagian orang adalah dikarenakan mencari kehidupan, ingin cepat mendapat apa yang dicari, pelbagai jenis manusia untuk menikah. Dalam jual beli kata orang semuanya apa saja, ya sangguplah melaknatlah, bercakap bohonglah, mengejek oranglah, bercakap kotorlah. Tak boleh. Kena baik budi pekertinya. Tak boleh kasar, tak boleh dendam, tak boleh curiga yang tak perlu pasar. Allahu Akbar. Jaga mulut, jaga tingkah laku. Jangan sampai ucapan kita mungkin menyakiti orang lain. Jangan sampai sikap kita menimbulkan syakwa sangka orang lain. Itu namanya husnul khaliqah. Mulia budi pekerti.
good conduct. Dan yang keempat, kata Nabi, etika yang masih ada dimiliki oleh kita dalam sisi ini, yakni apa? Iffatun an tu'ma. Iffatul mat'am. Iffatul mat'am itu maknanya, kalau dalam bahasa Indonesia, yakni menjaga iffah dalam hal makanan. Mengambil berat dalam hal makanan, minuman, pakaian, tempat tinggal, kendaraan, dan sebagainya. Dipastikan semua yang digunakan, sama ada untuk makan ke, minum ke, pakaian ke, kendaraan ke, rumah ke, melancong ke, mesti suci. Mesti suci, mesti halal. Jadi restraint with food. Itu wajib. Itu wajib. Kenapa jamaah sekalian? Bila kita rajin bekerja, wajib bekerja. Tapi yang kita guna pakai, yang kita makan, yang kita minum, yang kita gunakan melancong, yang kita itu. Karena keinginan untuk memenuhi selera tinggi, sementara keperluan tidak mencukupi, sehingga sanggup melalui jalan pintas, shortcut untuk mendapatkannya. Mana sudah tidak menjaga makan minum. Rasul mengingatkan kita dalam hadis Bukhari daripada Abi Hurairah. La ya'tiyanna 'alan nasi zamanun la yubalil mar'u bima akhadhal mal bihalalin am bil haram. Subhanallah, hadis Bukhari. 1400 tahun yang lalu lebih, Nabi telah ingatkan. Pada zaman Nabi belum ada, tapi Nabi sudah beritahu. Sungguh pasti akan datang kepada manusia, akan tiba kepada manusia satu masa, satu zaman, di mana pada masa itu, pada zaman itu, seseorang sudah tidak lagi peduli. Tak kisah. Harta yang didapatkan tak kisah sama ada halal atau haram. Bayangkan. Mengerikan sekali. Menakutkan sekali hadis ini. Nabi 1400 tahun lebih yang lalu telah memberikan ingatan pada sahabatnya. Ingat, sahabatku, sungguh pasti akan tiba satu masa pada manusia ini, zaman, suatu masa, suatu ketika waktu, di mana pada masa itu, manusia dalam usaha memenuhi keperluan hidupnya, sudah tak kisah lagi mana halal, mana haram. Yang penting dapat. Bahaya tak bahaya? Okeylah, kalau yang punya prinsip itu orang non-Muslim, ya mungkin kita tidak heran karena kita tahu, menurut kepercayaan kita, orang non-Muslim tempat di neraka. Mereka masuk neraka bukan karena tak solat. Minta maaf, orang kafir di akhir masuk neraka bukan sebab mereka tak solat, bukan pasal tak puasa, bukan sebab mereka mencuri, bukan sebab mereka rasuah. Mereka masuk karena kufur. Kufur itu ibu segala dosa. Sehingga jika katalah ada orang kafir, tidak percaya adanya Allah atau menyekutukan Allah, katalah dia baik. Dia jujur, dia tawaduk, ya? Dia suka tolong orang, tetap masuk neraka. Kekufuran itu sudah cukup bagi seorang untuk memulihkan dia masuk neraka. Sebab itu kalau orang kafir kata yang tidak punya, ini yang tak kisah halal haram, ya bagi kita senang nak faham. Tapi coba kalau orang mengaku beriman, yakin kepada Allah, doanya setiap masa tak nak masuk neraka dan ingin masuk surga. Tapi amaran Nabi dilanggar. Hanya karena inginkan dengan dapatkan segera apa yang dia maukan, sehingga halal haram tak kisah, janji dapat. Allahu Akbar walillahil hamd. Itu apa bangganya gaya hidup seperti ini? Itu bukan satu kebanggaan, itu kehinaan menurut agama Islam. Ingat,
Mari kita coba belajar melihat dunia, menilai dunia ini zaman sekarang menggunakan kacamata agama. Bukan menggunakan kacamata dunia. Kita melihat dunia ini melalui persepsi agama. Bukan melalui persepsi dunia kita. Apalagi dipengaruhi oleh nafsu. Subhanallah. Sebab itulah, tidak mudah. Apalagi bila kita hidup pada zaman di mana ramai manusia, kalau tidak semuanya ramai, atau mungkin kebanyakan, atau majoriti, sudah tak kisah dalam mendapatkan apa yang dia mau, halal ke haram dah tak penting. Yang penting dapat, janji dapat. Tidak mudah. Walhal warizqul halalu mawjudun. Rezeki yang halal itu tetap ada. Allah jaga. Walakin ibhas wasbir wallahu azza wajalla yu'tika min fadlih. Allah suruh kita sabarlah. Seakan-akan Allah memberitahu kita, wahai hambaku, napalah kamu mengambil yang aku haramkan dengan cara yang haram. Wah, rezeki yang halal aku telah sediakan buat kamu. Dan kamu, aku suruh mencarinya. Mungkin penat. Kalau kamu cari yang haram pun penat, cari yang halal pun penat, kenapa kamu tak pilih penat mencari yang halal? Dahlah aku akan bagi dan kamu dapat pahala. Sementara bila kamu cari yang haram, penat juga. Belum tentu dapat, mungkin tidak. Tapi kamu berdosa. Wahal kamu sabar mencari yang halal saja, yukti, Allah pasti berikan dari kurnianya. Maka dahlah di dunia Allah ridha, di akhirat ridha. Saya kadang-kadang terfikir jamaah sekalian. Nabi ini benar-benarlah utusan Allah yang kita tidak boleh meragui sikit pun. Karena dalam ucapan Nabi, jamaah sekalian, banyak sekali yang Nabi sampaikan ni perkara-perkara yang belum berlaku pada zamannya, pada zaman baginda. Dan baru akan terjadi berlaku pada zaman selepas kewafaatan baginda, itu pun mungkin setahun, 1 abad, 2 abad, 10 abad, 15 abad, baru akan ini. Pada zaman Nabi, menurut kajian syarah, karena sejarah tidak merekodkannya, perbuatan riswah, pasalnya riswah, pasalnya rasuah, bahasa Melayu dipakai rasuah, riswah. Itu boleh kata belum ada jamaah sekalian. Tapi Nabi sudah memberikan satu peringatan yang sangat keras sekali. Dalam hadis Tirmidzi dan Ibnu Majah daripada Abdullah bin Amr bin As. Apa kata Nabi? La'ana Rasulullah SAW. Dalam mata yang lain, la'anallahu. Allah melaknat. Rasulnya melaknat. Bahasanya melaknat. Bayangkan. Laknat itu bahasa yang paling keras ya mas kan, untuk perbuatan yang dilarang. Sebab laknat maknanya ba'idun minar rahmah. Jauh daripada rahmat. Artinya rahmat Allah tak akan diberikan sikit pun kepada orang yang dilaknat. Bayangkan. Tak ada rahmat langsung. Allah tak sayang langsung. Yang ada hanya marah, murka, dan benci. Laknat Allah akan tiba pada siapa? Laknat Nabi akan tiba pada siapa? Ar-Rashi wal Murtashi. Ar-Rashi untuk orang yang memberi rasuah. Murtashi itu orang yang meminta rasuah. Yang memberi dan yang menerima sama-sama kena laknat. Dalam Islam hukumnya sama. Saya tidak pandai tentang civil law, mana yang dianggap lebih salah, dan kalau dia bersalah, mana yang lebih berat hukumannya, si pemberi atau si penerima.
yang minta adop. Tapi jelas. Bayangkan sekarang kalau setiap mukmin yakin bahawa itu haram dan Allah laknat, pasti laknat Allah lebih dia takuti sehingga dia tidak mau terlibat dalam rasuah, lebih takut daripada sekadar kalau aku rasuah nanti masuk penjara. Takkan masuk penjara lebih dia takuti daripada laknat Allah. Itulah. Orang yang takut laknat Allah pasti menjadi baik. Tapi kalau hanya takut penjara, ya ialah kalau ketahuan penjara, kalau tidak lepas. Tak takut. Tapi kalau takut laknat Allah dan Allah nampak tahu, awak rasuah, awak minta rasuah, mana boleh terlepas daripada hukuman Allah. Tengok di sini mana sudah tidak ada lagi menjaga apa yang nak dimakan, apa yang nak diberikan kepada keluarganya, apa yang nak diberikan. Allahu Akbar. Adakah itu untuk menikah keperluan? Bukan. Itu mana bekerja untuk menikah keinginan. Wih, kalau aku tak buat ini, lambat nampaknya kena aku untuk punya itu, punya ini, punya. Ini bahayanya. Ini bahayanya. Sebab itulah keberkatan tidak ada. Berkat itu daripada Allah. Laisa min kasratil mal. Keberkatan itu bukan karena banyaknya harta yang Allah berikan. Wa idza burika laka fi malika sarafallahu 'ankal masa'ib wal afat. Bila Allah limpahkan berkat kepada kita, Allah akan palingkan kita. Allah akan elakkan kita daripada pelbagai musibah, daripada pelbagai maksiat. Wa'ishta murtahal bal. Kita hidup senang lenang. La yusawirukal qalaq. Kita tidak pernah merasai kegelisahan. Tanamu mil'a ainaik istilahnya. Keberkatan itulah yang tidak boleh kita dapatkan kecuali dengan beretika dalam mencari rezeki. Iya. Kepintaran kita mencari rezeki, kepandaian kita bekerja, kemahiran kita dalam mentadbir, sehingga kita mendapatkan yang banyak. Itu belum cukup untuk menurunkan keberkatan. Kalau semua itu tidak disertai dengan etika dalam mencarinya. Apa etikanya? Tadi telah diberitahu kita tadi, ada 4 tadi. Ya, ada 4 tadi. Hifdul amanah, fulfilling trust. Hifdul hadis, truthfulness. Husnul khaliqah, good conduct. Dan tak salah lagi, tak salah. Jaga makan minum. Pastikan. Apa bangganya kita punya baju tapi dibeli dari yang haram. Apa puasnya jiwa kita berpesta pora dari benda yang haram. Apa untungnya kita dapat keliling dunia istilahnya tiap bulan tapi daripada hasil yang haram. Apa bahaya kita duduk di istana yang megah, rumah megah, istana ibaratnya, kalau itu dia dengan cara haram. Mungkin yang berbahagia, yang gembira, hawa nafsu kita, pasti gembira. Tapi jiwa kita yang paling dalam namanya dhamir, hati nurani, orang Melayu kata. Hati di mana tempatnya fitrah ilahiyah, keimanan, pasti menderita. Merunta-runta. Lebih-lebih lagi, bila sudah tiba ajal menjemputnya, saat itulah nafsu manusia, jiwa yang paling dalam sekali, pasti merunta-runta. Tapi sayang sudah terlambat. Sayang sekali sudah terlambat. Itu jamaah sekalian yang perlu kita jaga.
Sekarang poin yang keempat. Diteruskan. Apakah etika yang perlu ada, perlu kita jaga? Kata Asamar Kondi, dalam usaha kita bekerja mencari resi Allah, lihat dalam nota poin yang keempat, saya bacakan. Allah yajtahida nafsahu fil kasbi jiddah. Poin yang keempat itu boleh lihat dalam notanya, saya bacakan. Yang keempatnya yakni Allah yajtahida nafsahu fil kasbi jiddah. Hendaknya tidak berlebihan dalam melakukan usaha atau bekerja, atau saya memaksa diri. Nanti saya jelaskan ni apa maksudnya supaya jangan salah faham. Saya bacakan dahulu apa yang dalam nota itu sebelum kita cuba fahami nanti uraiannya. An Ibni Abbas radhiyallahu anhu qala. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, beliau berkata, Kuntu radifa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faltafata ilayya faqala. Suatu hari, kata Ibnu Abbas, aku pernah bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lebih tepat ini aku duduk di belakang Nabi. Nabi nunggang untanya. Ibnu Abbas yang masih kecil duduk di belakangnya. Gitulah. Tiba-tiba Nabi menoleh ke belakang dalam perjalanan itu dan menasihati aku, kata Ibnu Abbas. Apa kata Rasul kepada aku? Ya gulam, ihfadillah yahfadka. Wahai anakku, ihfadillah yahfadka. Jagalah Allah. Niscaya ini saja Allah akan menjaga engkau. Masya Allah. Dalam sekali maknanya. Hai anakku, kalau kamu jaga agama Allah, Allah akan jaga hidup kamu. Kalau kamu penuhi permintaan Allah kepada kamu, Allah akan penuhi permintaan kamu kepadanya. Masya Allah. Jangan khawatir. Kalau kamu mau urusan dunia kamu ini terpenuhi, terjaga, senang, senang saja satu di antara caranya. Jaga agama Allah. Bila Allah kata haram, jangan dilanggar. Bila Allah kata perintah, buatlah. Bila Allah kata larang, tinggalkan. Sudah. Kamu bekerja, ya Rasul. Apa kata Allah, benar kamu nak buat itu? Allah kata tak boleh. Jangan buat. Itu mana jaga Allah. Nanti Allah akan jaga kepentingan kita. Masya Allah. Senang. Sebab kalau Allah serahkan kepada kita untuk menjaga kita, tak boleh, jemaah sekalian. Jangankan nak menjaga, nak memastikan keperluan hidup kita penuhi. Minta maaf, contoh kecil. Kalau Allah serahkan penjagaan mata kita ini kepada kita, boleh kita hidup. Baik manusia, mulai besok, aku tak mau lagi menjaga mata kamu. Aku dah ciptakan mata untuk kamu dengan sangat sempurna. Boleh berkedip-kedip, boleh nampak, boleh keluarkan air. Jangan jaringan saraf yang sangat halus, sehingga kamu boleh melihat dengan terang. Semua itu selama ni aku yang jaga. Yang memperhatikan. Mulai besok, aku lepas tangan, jaga kamu. Boleh kita nampak. Buta sekelip mata je sekalian kita. Itu baru suruh jaga mata. Belum jaga hidung, belum jaga jantung, belum jaga paru-paru, belum jaga perut, belum jaga Allahu Akbar. Selama ini, semua itu dijaga oleh Allah. Tanpa kita minta. Nah, bab rezeki, bab keperluan hidup, makan, minum, Allah kata, Nabi Raja, wahai anakku, dalam usia menjadi jaga Allah nak ya.
Tunaikan dahulu permintaan Allah. Nanti Allah akan tunaikan permintaan kamu. Jaga agama Allah. Nanti Allah akan jaga kepentingan kamu. Itu yang pertama. Ihfadillah tajidhu amamak. Wahai anakku, kata Nabi pada 11, jaga Allah. Niscaya engkau dapati Allah berada di depan kamu. Allahu Akbar. Maksudnya apa? Kalau orang mengutamakan apa kata Allah, Allah tu akan membimbing kita. Lalu sini, buat ini, yang itu. Ya, kita diarahkan. Kita diarahkan oleh hal itu kan, ini jalannya, kamu kena buat ini, jangan yang itu, ini, jangan itu. Karena Allah di depan kita. Ibarat kita jadi makmumnya ibaratnya. Syaratnya kita sentiasa nomor satukan Allah. Jaga Allah itu maknanya menjaga agamanya aja mas kan ya. Jaga hukum hakamnya. Ta'arraf ilallahi firraha. Wahai anakku yang berikutnya. Kenali oleh kamu akan Allah semasa kamu senang. Masa kamu senang, ingat Allah nak ya. Masa kamu untung banyak, ingat Allah nak ya. Masa kamu sehat, ingat Allah nak. Ingat Allah, syukur pada Allah. Masa kamu punya jawatan tinggi, ingat Allah nak. Ya'rifka fisyiddah. Nanti Allah pasti ingat kamu, kenal kamu, perhatian kamu semasa kamu susah. Nah, tengok tu. Jika kita sentiasa ingat Allah masa senang, syukur maknanya, nanti Allah akan ingat kita masa kita susah. Manusia ni pelik. Masa susah ingin pertolongan Allah. Masa ada masalah ingin Allah bantu kita. Masa sakit mohon Allah sembuhkan. Masa miskin minta Allah bagi kekayaan. Masa susah mohon Allah senangkan. Tapi masa senang lupa Allah. Masih ada Allah. Macam mana? Bagaimana mungkin Allah akan memperhatikan kita bila kita susah? Sementara masa kita senang pun kita tak ingat Allah. Jadi sikap Allah pada kita ini bergantung sikap kita kepada Allah. Sekarang kita berada sedang di kemuncak kekuasaan. Kita sedang berada di kemuncak kemewahan. Kita berada di kemuncak kesihatan. Coba kalau waktu itu kita sentiasa ingat Allah. Syukur. Tidak menyalahgunakan. Tetap amanah, tetap jujur. Tetap budi pekerti yang luhur. Nanti bila Allah tarik semua itu. Kesihatan ditarik, kita jadi sakit. Kekuasaan Allah ambil sehingga kita hilang kuasa sekali mata. Kekayaan Allah ambil kita hingga jadi jatuh, bankrupt. Nanti Allah tolong kita. Allah kenal kita. Bila kita Allahumma, Allah pasti dengar dan Allah kabulkan. Tapi kalau masa senang kita lupa Allah. Merengek-rengek masa susah. Ya, bagaimana Allah akan kabulkan? Kalau Allah kabulkan pun namanya bukan keridhaan Allah. Itu namanya istidraj. Allahu Akbar. Qad jaffal qalamu bima huwa kain. Pen telah kering terhadap apa yang berlaku. Maknanya semua telah ada dalam ilmu Allah, dalam ketetapan Allah. Nah ini dia yang perlu kita yakini juga. Saat lihat Nabi kepada Ibnu Abbas. Falau annal khalqa kullahum jami'an aradu ayanfa'uka bisyai'in lam yaqdihillahu laka lam yaqdiru alaih. Wahai Ibnu Abbas, kata Nabi, hai anakku. Abbas waktu masih kecil. Hai anakku, panggil budak lah, budak. Atau ada orang kampung, wahai si Atan. Kalau orang kampung, hai Atan. Dengar baik-baik nak ya. Jika sekiranya seluruh makhluk, seluruh manusia yang tak suka kamu, ingin menimpakan madarat kepada kamu, ingin menjahanamkan kamu, ingin merugikan kamu, ingin menghalang kamu, menghalau-halau kamu, menyusahkan kamu. Lam yaqdiru laka, tapi Allah tidak menghendakinya. Lam yaqdiru alaih,
Mereka tidak mampu sikit pun menimbulkan madarat. Maksudnya, aku akan lindungi kamu, wahai hambaku. Bila kamu sentiasa jaga aku akan lindungi kamu. Seluruh manusia ingin menjahannamkan kamu, ingin merugikan kamu, ingin menghalang kamu, ingin macam kamu. Gagal. Karena aku tidak kendaki, karena aku jangan melindungi kamu. Bayangkan. Bagaimana kuatnya pelindungan diri kita. Sebaliknya, wa aradu ayadruka bisyai'in lam yaqdillahu alaika. Lam yaqdiru alaik. Sebenarnya jika seluruh manusia ingin menolong kamu, ingin membantu kamu, ingin menyenangkan kamu, ingin memberikan keuntungan kamu yang sebanyak-banyaknya, tapi aku tidak menghendakinya, kata Allah. Mereka tidak mampu memberikan kamu manfaat sikit pun. Karena manusia lemah. Tidak boleh memberikan kita manfaat, juga tidak boleh memberikan madarat jika Allah tidak menghendaki. Jadi kalau kita mau sentiasa dilindungi Allah, jaga Allah. Ingat Allah semasa senang. Agar Allah ingat kita semasa susah. Semasa susah. Itu dia dalam nota itu. Salah satu itu. Lam yaqdiru ali rufi'at qalam wa jafatis suhub. Wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wa ma ahtaka lam yakun liyusibaka. Ketahuilah wahai Ibnu Abbas, apa saja yang Allah telah tetapkan akan menimpa engkau, pasti ia akan menimpa engkau. Dan tidak akan luput daripada engkau. Sebaliknya apa yang Allah tetapkan tidak akan menimpa engkau, dia pun tidak akan menimpa engkau. Wa'lam, ketahuilah, anna nasra ma'as sabri. Pertolongan aku, kata Allah, bersama kesabaran. Wa anal faraj al qarab, sejak kesenangan itu, yakni akan kamu peroleh selepas kesusahan. Wa ana ma'al usri yusra, ketahuilah, bersama kesusahan ada kesenangan. Ada kesenangan. Ini. Sehingga kita tidak perlu memaksa diri untuk memenuhi keinginan kita. Karena memang tidak boleh. Sudah, ikut saya sewajarnya. Wajiban yang Allah suruh lakukan ini. Untuk beri keperluan. Baik, itu dalam notanya. Sekarang penjelasannya begini. Poin yang keempat ini. Ini bagi saya sangat penting untuk kita maklumi. Jamaah sekalian, poin yang keempat ini, yakni kita dinasihati oleh Abu Les Amar Skondi dalam usaha kita mencari rezeki Allah yang halal, hendaklah kita melakukannya jangan berlebih-lebihan, jangan memaksa diri. Sehingga seolah-olah kita tidak ingat yang lain. Itu. Maksudnya apa? Maksudnya begini. Allah yastahida nafsahu fil kasbi jiddan. Janganlah seseorang itu berusaha secara berlebih-lebihan untuk mendapatkan apa yang dia cita-citakan. Huwa alla yabdila saksu juhdan kabiran fi sa'i wara al-kasbil madi au jam'il mal. Sehingga masa dan tenaganya, fikirannya, semuanya diperuntukkan hanya untuk bekerja. Masanya, fikirannya, masanya, dan semua untuk bekerja. Tak boleh. La yang bagi saksi ayat kau nafsa wa jala jam'ah mali wa sahwalus sahil. Tak boleh. Kalau itu yang berlaku, tengok minta maaf ya. Sekali minta maaf. Sering kali kita dengar. Orang berjaya dalam satu career, katakanlah. Kalau dia mencoba dalam dunia pekerjaan yang dia sukailah. Apa pekerja apa? Oh, dia sedang pekerja apa? Seorang ingin jadi usahawan. Oh, dia ingin menjadi apa banyak ni. Apa sajalah career yang dia sukai. Minat sungguh.
Sehingga 24 jam. 24 jam ibaratnya. Masanya, tenaganya, pikirannya, bahkan buku yang dibaca pun semua berkaitan dengan kerjanya. Sehingga tak ada masa yang lain. Seringkali orang berjaya dalam satu career, tapi minta maaf, keluarganya hancur. Ya, rumah tangganya hancur. Anaknya entah kemana. Pendidikan anak entah kemana. Pergaulan dia masyarakat entah kemana. Karena terlalu mengejar satu. Kenapa itu? Karena kewajiban, tugas yang Allah berikan pada kita ini bukan hanya untuk bekerja. Begitulah maksudnya. Sehingga dalam hidup ini masa kena dibagi-bagi. Kalau bekerja mesti rezeki yang wajib, yang mencari rezeki yang halal itu hukumnya wajib. Menjaga keharmonisan rumah tangga itu pun wajib. Mendidik anak, istri, keluarga, itu pun wajib. Sholat, puasa, zikrullah, itu pun wajib. Berbaik-baik dengan maksudnya kewajiban yang Allah berikan pada kita ini bukan hanya satu saja. Banyak. Sehingga masa yang kita miliki ini tidak boleh kita tumpukan sepenuhnya hanya untuk satu-satu tugasan saja. Yang lain terabaikan. Secara umum, tugas manusia ini kan ada dua ya Mas kan. Secara umum lah. Tugas yang Allah bebankan pada manusia secara umum ada dua sahaja. Satu yakni tugas khilafah, menjadi khalifah Allah, pemimpin di dunia, menjalankan perintah dan larangan Allah, memanfaatkan nikmat yang Allah ciptakan di muka bumi, di laut, di lain untuk dimanfaatkan. Itu sebuah khalifah. Sehingga bumi menjadi makmur seperti ini, pembangunan sana sini, berbagai macam nikmat bertambah-tambah. Itu tugas khalifah. Yang kedua, sebagai hamba kepada Allah. Nah, ini hamba kepada Allah. Artinya setinggi manapun pencapaian dunia kita, ilmu kita, pembangunan kita, jangan lupa kita tetap hamba kepada Allah. Mengabdikan diri kepada Allah. Kita tetap hamba, bukan penguasa. Pemilik bumi dan isinya tetap Allah. Pemilik ilmu yang Allah berikan, yang kita miliki, itu pun daripada Allah. Segala macam teknologi yang Allah berikan pada kita sekarang, hingga orang boleh melancong ke luar angkasa, boleh duduk di planet tertentu beberapa bulan, boleh menyelam di dasar lautan. Itu milik Allah. Yaitu setinggi manapun rezeki yang Allah berikan pada kita, ilmu yang Allah berikan, adalah kita tetap menjadi yang kita ni hamba kepada Allah. Karena ada dua tugas ini, kita ada dua tugas. Sebagai khalifah Allah, manusia diberikan amanah untuk mentadbir bumi, memanfaatkan bumi, buat penerokaan terhadap bumi agar dapat dimanfaatkan segala isinya yang ada di permukaan di perut bumi. Menjaga keseimbangan alam, ekosistem, itu kewajiban kita menjaganya. Boleh, seakan boleh awak tebang pokok di hutan, kata Allah, untuk kamu jadikan bandar-bandar. Tapi ingat, jangan sampailah berlebihan sehingga merusakkan ekosistem, mempengaruhi keadaan cuaca. Musim sudah tentu, hujan sudah tidak ikut jadwal. Jangan sampai gairah kamu untuk memajukan bumi hingga merusak alam sekitar. Tidak boleh. Khalifah bukan seperti itu. Boleh memanfaatkannya demi kemaslahatan bersama. Dan itu tanggung jawab untuk diri kita, orang lain, tanggung jawab kepada binatang, tanggung jawab kepada persekitaran. Itu tugas khalifah. Itu tugas khalifah. Tapi ingat,
Dalam melaksanakan tugas yang tidak ringan itu ada kewajiban-kewajiban yang lain. Ketika kamu sibuk memajukan pembangunan di muka bumi, ingat, kamu sebagai ketua rumah tangga. Kamu ada istri, kamu ada anak. Dan kamu ada kewajiban buat mereka. Kamu sebagai ahli masyarakat. Kamu ada kewajiban kepada masyarakat di sekeliling kamu. Kamu sebagai ketua dalam persatuan penduduk, umpamanya, kamu ada kewajiban. Banyak kewajiban kita. Yang kedua, sebagai tugas sebagai hamba kepada Allah. Manusia diciptakan Allah beribadah, mengabdi kepadanya. Sehingga semua gerak-gerik kita dalam melaksanakan tugas kekhilafan itu tidak boleh keluar daripada garis-garis yang Allah telah tetapkan. Sempadan Allah. Karena kita sebagai hamba. Tidak bebas kita bergerak. Ketika kita mencari rezeki tak bebas bergerak. Setelah mendapatkan yang tak bebas menggunakannya. Ikut apa kata Allah. Aku suruh kamu cari rezeki, tapi ingat, ada peraturanku yang kamu beri patuh. Sekarang kamu dah dapat apa yang kamu cari, aku bagi ya telah. Kamu tidak bebas menggunakan semau kamu. Kamu ikut peraturan aku. Itu namanya hamba. Sehingga seimbang antara kedua tugas ini. Kedua tugas ini. Saya akan jatuh contoh, jemaah sekalian. Ada orang dahulu yang dalam hidupnya ini menggunakan waktunya, peruntukan waktu dan tenaganya tidak seimbang. Ada satu amalan itu baik, tapi diberi peruntukan masa yang berlebihan sehingga ia gagal melaksanakan kewajiban yang lain. Salah dari si agama. Tadi saya katakan, terlalu tumpu fokus kepada kerjanya sehingga masalah keluarga diabaikan. Tak boleh. Masalah pendidikan anak terabaikan. Tak boleh. Tanggungjawabnya kepada orang tua terabaikan. Tak boleh. Karena mengejar cita-citanya. Sehingga tanggung jawab sebagai anak pada orang tuanya. Tak ada. Salah itu. Tidak boleh. Bahawa mencari siang hal itu hukumnya wajib. Iya. Tapi sebagai anak berbakti pada orang tua wajib. Iya. Memberikan hak kepada keluarga wajib. Iya. Itu kena dilakukan serentak. Tak boleh masa tenaga digunakan hanya untuk satu-satu kewajiban, yang lain terabaikan. Saya nak sampaikan satu kisah. Hadis ini sahih. Riwayat Imam Al-Bukhari. Mudah-mudahan kita dapat poinnya nanti, pengajarannya. Daripada Wahab bin Abdullah As-Sawai Abu Juhaifah radhiyallahu anhu. Beliau berkata, akhun Nabi sallallahu alaihi wasallam baina Salman Al-Farisi wa Abu Darda. Ketika Nabi hijrah ke Madinah, salah satu langkah polisi pertama yang Nabi lakukan, yakni mempersaudarakan sahabat muhajirin dengan Ansor. Agar mereka ini betul-betul bersatu padu. Maklumlah ini orang asing, orang Madinah lain, orang Makkah lain, orang luar Madinah datang Madinah. Coba kalau masing-masing masih begitu tebal sikap kedaerahannya, masing-masing bangga dengan daerahnya. Wih, kacau lah umat muslim di Madinah. Jadi agar supaya Ramadan ini menjadi satu padu, walaupun mereka datang pada pelbagai daerah, suku, bangsa, Nabi persaudarakan. Itu langkah yang luar biasa. Perpaduan nomor wahid. Nabi persaudarakan Salman Al-Farisi. Itu orang Parsi. Orang Iran. Datang ke Madinah. Mana bukan orang Madinah. Nabi persaudarakan supaya macam adik-beradik lah. Dengan Abu Darda. Abu Darda ini orang Madinah. Ya, macam adik-beradik. Dia tak boleh lagi merasa aku orang Madinah, aku orang tempatan, aku bumi putra, awak pendatang. Tak boleh ada rasa begitu. Kalau itu masih dibesar-besarkan, semangat kedaerahan masih kuat. Wah.
pecah umat Islam yang sekalian. Saya itu perpaduan itu sebenarnya perintah agama. Usaha untuk menyatu padukan umat Islam khasnya dari pelbagai latar belakang, budaya, keturunan, bangsa. Itu satu kewajiban agama. Tapi itu kadang-kadang kita jadi sedih ya. Jangankan kita nak menyatu padukan warga negara yang berbeza bangsanya, sukunya. Sedangkan kita nak menyatu padukan sesama yang Islam itu pun belum berjaya. Kan sama Islam pun sekarang masih gaduh, masih bercakaran sana sini. Wah, satu agama tuh. Tuhannya sama, Qurannya sama, rukun Islamnya sama, rukun iman sama. Belum bersatu padu. Macam mana kita nak menyatukan dengan bangsa lain yang jelas berbeza agama dengan kita, berbeza budaya dengan kita. Ini sebenarnya tugas yang tidak mudah, tidak boleh dianggap remeh oleh setiap orang Islam. Setiap kita wajib punya peranan. Kalau kita belum mampu menyatukan sesama Muslim, jangan sekali-kali kita melakukan perbuatan yang boleh memecah belahkan umat Islam. Itu paling kurang. Kata bijak pandai, jika kamu belum mampu menolong saudara Muslim yang susah, jangan kamu menyusahkan dia. Jika kamu belum mampu menerima kebaikan saudara Muslimmu, mengakui kebaikannya, jangan kamu korek-korek kesalahannya. Jika kamu belum mampu meringankan bebanan kesusahan saudara Muslim, jangan kamu tambah lagi kesusahannya. Jika kamu belum mampu menyatu padukan orang Muslim, jangan kamu mau porak-porandakan mereka. Itu paling kurang loh. Jadi Salman yang berada di Parsi pergi ke Madinah disaudarakan oleh dengan Abu Darda. Nama Abu Darda itu sebenarnya Umair bin Malik nama dia. Tapi dapat gelar Abu Darda. Umair bin Malik bin Zaid bin Qais al-Ansari al-Khazraji. Suku kaum Khazraj. Suatu hari, Zara Salman Abu Darda. Suatu hari, Salman berziarah pergi ke rumah Abu Darda. Rumah Abu Darda. Ya, sebagai saudara kan Nabi sudah persarakan. Fara'a Umar Darda Khairah binti Abi Had al-Aslamiyah radhiyallahu anha mutabaddilah. Sesampai di rumah Abu Darda, Salman melihat Ummu Abu Darda. Ummu Darda, yakni istri Abu Darda. Istri Abu Darda. Waktu itu yakni istilahnya batasan-batasan pergaulan belum seketat karena ayat yang mereka belum turun. Jadi melihat Abu Darda tidak nampak, tapi yang ada istrinya. Istrinya Ummu Darda ini dilihat oleh Salman ini mutabaddilah. Mutabaddilah itu mana talbasu siyabal khidmah wa amalil baiti wa tatukut tazajun. Minta maaf, ia memakai pakaian pelayan. Mana tidak layak dipakai. Pakaiannya ala kadar sungguh. Pakaian yang boleh katakan, ya lah, sederhana sangatlah. Tak sepatutnya lah seorang istri pada suami yang berpakaian seperti itu di rumah. Memang tak patut sangat. Tak patut sangat, buruk lah. Gitulah. Tarkut tajajun. Tak ada nampak keindahan. Faqala laha, lalu Salman tanya kepada Umar Darda, masa nuka ya Umar Darda? Umar Darda, apa hanya macam ini? Apa hanya engkau ni pakaian macam ini? Di rumah, suami kat rumah macam ini, macam mana ni pakaian kamu? Tak sesuai langsung. Sebagai istri berpakaian macam seperti itu. Qalat, apa kata Umar Darda? Akhuka Abu Darda laisa lahu hajatun fid dunya. Salman, setiap hari aku berpakaian seperti ini, ya macam cincin aja lah, macam tak minta maaf mungkin bahasa kasarnya, tak mandilah, pakaian pun lusuh lah, kotor lah, tak menarik lah.
Aku pakai macam ni, kamu tahu tak? Selama ini sudah agak lama Abu Darda dah tak minat lagi kepada aku. Laisa lahu hajatan. Dia sudah tidak punya keinginan sama sekali. Tak pernahlah mencampuri aku, tak pernah keinginan aku. Jadi aku ni macam dibiarkanlah. Aku istrinya. Aku ada hak. Dia ada kewajipan untuk mencampuri aku. Untuk bermesraan denganku. Minta maaf, itu bahasa dia. Aku ada hak untuk dibelai kasih, dicampuri. Tapi Abu dah langsung dah tak ada keinginan dah. Tak adalah belai kasih dari suami kepada. Jadi buat apa aku dah pakai cantik-cantik? Kata Ummu Darda. Fajar Abu dah jadi Abu Salman pun pelik. Oh macam itu ya. Lalu apa kerja Abu Darda ni? Isteri dibiarkan bahan dia ada hak. Apa dia cukup dengan isteri itu hanya diberi makanan cukup. Tapi tidak mendapat kasih sayang sebagai isteri. Mana boleh. Kalau dalam bahasa orang Melayu, apa kita fikir apa cukup isteri hanya dapat nafkah makan minum, tapi nafkah batin istilahnya ada apa zahir ada. Nah batin itu masuk itulah pergaulan yang mesra, yang membahagiakan jiwanya, merasa bertuah punya suami seperti itu. Tak dapat itu semua. Jauh sekali dia bercampur, sudah lama tak melakukannya, kata Umur Darda. Faja'a Abu Darda fasona'alahu ta'aman. Tak lama kemudian Abu Darda pun muncul, tiba balik. Tadi macam cakap tak ada. Satu. Fasona'alahu ta'aman, ya buatlah makanan. Jangan maklum, saudaranya Salman datang ke rumah. Segeralah dijamu makanan oleh Abu Darda. Silakan makanan. Sibuk dia pun ikut masak. Ya, ini disuruhkan oleh Rasul. Tidak ada hubungan family, tapi Nabi saudarakan. Setelah makanan dihidang, Abu Darda kata pada Salman, ya Salman, kul. Salman, sila makan. Dah tiba makan ni siang ni, Salman, ni makanlah. Kala. Salman kata, ya Abu Darda, kul. Abu Darda, makanlah, makan sama-sama lah. Apa jawab Abu Darda? Ini so'im. Salman, aku sedang puasa. Kamu makanlah seorang. Aku sedang puasa. Salman jawab, ma'ana bi'akilin hatta takula. Baik Abu Darda, aku tidak akan makan menyantap makanan yang kamu hidangkan selagi engkau tidak mau makan bersama aku. Kamu kata puasa, tapi aku tak akan makan selagi kamu tidak makan sama. Salman pun, Abu Darda salah. Iya ya. Aku suruh tetamu aku, suruh aku makan, tapi aku suruh tak makan. Dan dia kata tak mau makan kalau aku tak makan sama. Tak sopan kan? Akhirnya Abu Darda pun membatalkan puasa. Ini puasa sunat ya. Dia puasa sunatnya, makan sama. Makan sama. Sama pun makan. Sama. Okey. Falamma kana al-lailu dhahaba Abu Darda yakum. Tiba malam hari untuk tidur, Abu Darda qiyamul lail. Dia tak tidur, nak qiyamul lail. Melihat Salman juga tidak tidur, faham masanya sudah tiba masa untuk tidur, Abu Darda kata, ya Salman, nam. Hai Salman, tidur. Tidur kamu. Jangan, jaga. Salman kata, ya Abu Darda, la anamu hatta tanama ma'ya. Aku tak akan tidur selagi kamu pun tak tidur. Abu Darda kata, Salman, aku nak qiyamul lail. Tiap malam aku qiyamul lail. Tak tidur. Kamu tidurlah. Tidak Abu Darda, aku pun tak akan tidur selagi kamu tak tidur sama. Kamu pun kena tidur. Mana mungkin tuan rumah suruh tetamu tidur tapi dia tak mau tidur. Ringkas kata, Abu Darda mengalah malam itu tidur. Tidak qiyamul lail. Baru jaga pagi-pagi menjelang subuh.
Selamanya subuh, Abu Salman pun bangun, Abu Darda pun bangun, fasallaya. Kedua-duanya salat subuh bersama-sama. Faqala Salman. Lalu Salman berkata pada Abu Darda, ini yang menarik. Sebab Salman datang ke rumah, hari itu Abu Darda tidak puasa siang harinya, tidak qiyamul lail malam harinya. Karena biasanya dia sibuk puasa siang hari, qiyam malam hari. Itu aja lah. Masanya dihabiskan untuk ibadah. Istrinya diabaikan. Sebab baginya, ini tugas aku. Selepas subuh pagi hari, Salman kata, ya Abu Darda, inna li rabbika alaika haqqah. Sesungguhnya Allah Tuhan kita punya hak ke atas kita. Wajib kita berikan. Allah punya hak kepada kita, kita wajib solat, kita wajib zikir, kita puasa. Itu hak Allah kepada kita. Kita mesti tunaikan. Tapi, wali nafsika alaika haqqan. Dirimu pun punya hak atas kamu. Mata kamu ada hak. Sebab itu kalau mengantuk, tidurkan. Tubuh kamu ada hak. Jika penat, rehatkan. Dan jangan lupa, Dada, wali ahlika alaika haqqan. Istri dan keluarga itu ada hak. Tunaikan. Dia bukan hanya berhak untuk mendapat nafkah zahir. Dia juga dapat mendapatkan belai kasihan, belai kasih. Kamu tak berikan, dia ada hak. Apa kamu fikir tugas manusia hanya melaksanakan hak Allah dan tidak perlu melakukan hak manusia? Tengok. Kenapa kamu habiskan masa kamu, tenaga kamu hanya untuk zikir, wirid, zikir, wirid, solat, puasa? Kewajiban kamu pada keluarga kamu abaikan. Keluarga kamu kepada keluar apa, kepada untuk organisasi, kamu abaikan. Tak boleh. Masa puasa, puasalah. Tapi masa bermasalah dengan istri, bermasalah. Masa bekerja, bekerjalah. Masa solat, solatlah. Itu baru betul. Jangan kamu habiskan kesemuanya hanya untuk ibadah, solat, dan puasa. Maksudnya, jangan kamu habiskan masuk hanya untuk bekerja. Yang lain terabai. Tak boleh. Tugas kamu banyak. Mesti seimbang. Fa'ati kulla di haqqin haqqah. Berikanlah segala sesuatu itu akan haknya. Istri ada hak, kamu berikan. Badan kamu ada hak, kamu berikan. Mata kamu ada hak, keluarga kamu ada hak. Allah ada, berikan. Keluarga kamu ada hak, jiran kamu ada hak. Tugas kita bukan satu, Abu Darda. Abu Darda merasa Salman ini lain macam ni bagi nasihat. Salman punya pasal datang ke rumah, akhirnya aku tak puasa siang tadi, tak qiyam malam hari. Rugi aku. Panjang lebar sama bernasihat. Esok harinya, lain hak masa, Abu Darda jumpa Rasulullah. Ya, mengadu. Ya Rasulullah, tempoh hari Abu Darda datang ke rumah aku. Lalu dicerita. Dengan sebab Salman datanglah, aku tak siang tak puasa seperti biasa. Malam tak qiyam seperti biasa, begini-begini. Kerana dia kata ini betul ke? Nabi tidak membela Abu Darda, tapi Nabi membela Salman. Sodako Salman, jawab Nabi. Betul lah. Apa yang Salman kata tu betul Abu Darda. Memang kewajiban kita bukan hanya satu. Kalau kewajipan yang Allah berikan pada kita hanya satu, hanya solat dan puasa, anda boleh itu saja, yang lain tak perlu. Tapi kewajipan dan kewajipan itu banyak. Kamu kena betul kewajipan pada istri kamu, keluarga kamu, pekerjaan kamu, jiran kamu. Inilah Islam. Tak boleh orang tumpu saja 24 jam untuk menjaga keluarganya diabaikan. Apalagi solat diabaikan. Tak boleh. Atau orang hanya tumpu ibadah saja sehingga kerja tak ada masa. Untuk kerja tak ada masa. Keluarga diabaikan. Serba berkekurangan. Tak apalah. Asal kita dah ibadah kepada Allah puas. Allah akan bagi rezeki lah nanti. Doa saja. Mana boleh.
Inilah yang perlu dipahami oleh setiap kita. Islam ni agama yang menyeluruh. Tugasnya Allah bilang kita sangat banyak. Solat wajib, puasa wajib, bekerja wajib, menjaga keluarga wajib, mempertahankan marwah harga diri wajib, mempertahankan marwah wajib. Memberi pendidikan yang semula pada anak wajib, menjaga kesihatan keluarga wajib. Banyak kewajipan. Tiba-tiba masa dan tenaga kita hanya gunakan untuk satu pekerjaan. Salah. Sebab itu dalam agama ada istilah alladzina amanu wa amilus solihat. Beriman dan beramal soleh. Di sini yang kadang-kadang kita kurang memahaminya, Mas Kelan. Amal soleh itu seringkali dipahami, yakni hanya ibadah ritual. Itu silapnya. Wah, kalau kita kembali kepada makna asal soleh, amal soleh, soleh itu makna asalnya secara bahasa. Soleh itu maknanya patut, sesuai. Itu mana soleh? Contoh, ada orang, kita diajak kawan, pergilah nak cari baju. Pilih baju, lalu pergilah ke fitting room. Setelah dipakai, ya, warnanya sesuai, size-nya sesuai, panjangnya sesuai, tidak terlalu besar, tidak terlalu sempit, tidak terlalu panjang, tidak terlalu pendek. Warnanya kita kata, oh hadis salahanlah. Oh ini soleh bagi awak. Soleh itu benar sesuai. Itu makna asal soleh. Satu di antara maknanya. Jadi apa kalau berkaitan dengan tajuk kita apa makna soleh? Orang beriman dan beramal soleh, katakanlah. Orang beriman ini sedang bekerja. Bekerja apa? Di pejabat. Apa tugasan dia? Tugasan ini. Dari pukul berapa? Pukul ini. Apa amal soleh bagi pekerja? Melakukan pekerjaan sesuai dengan masanya. Masa bekerja. Itulah amal soleh. Saya ulangi. Masa bekerja, lalu dia bekerja. Itu namanya amal soleh. Ni awak umur berapa? Oh, umur saya cik barulah belasan tahun lah. Ya 10 hingga 20, 21. Oh, umur remaja masa awak ni pekerjaan sesuai yang paling sesuai bagi awak, yakni belajar menambah ilmu. Bila umur remaja, umur pelajar, amalan soleh yakni belajar, itu tidak dilebihkan. Belajar. Belajar itu amal soleh bagi budak yang umurnya belasan tahun tadi. Bagi orang yang katalah kerja, oh tugasan apa di kementerian apa banyak. Oh, kementerian saya ada tugas ni, saya sebagai setiausaha umpamanya. Bagian ini. Apa amal soleh baginya? Melaksanakan tugasan itulah namanya amal soleh baginya. Jangan tinggalkan. Awak seorang pekerja diberi tugasan untuk melaksanakan tugas. Tugasan tidak dilaksanakan, ditinggalkan. Sebenarnya tugasan ini belum siap nih. Tapi dan bos minta kena siap. Tak apalah, ini kerja dunia, tak siap tak apalah, aku tinggal aja. Untuk pergi sembahyang duha. Tak boleh. Amal yang soleh bagi pekerja tadi, tunaikan, lakukan tugasan itu. Itu amal soleh bagi dia, bukan sembahyang duhanya. Bukan sembahyang duha tidak soleh. Soleh kalau kita ada masa sila sembahyang duha. Gitu. Bukan ditinggalkannya. Contoh. Jamaah coba lihat surah Al-Jumu'ah. Ini yang kadang kurang difahami dengan sempurna nih lah. Jadi susah ya. Lihat surah Al-Jumu'ah. Dahulu pernah kita sampaikan ayatnya ini. Surah yang ke-62, ayat yang ke-9. 62 ayat 9. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Coba perhatikan betul-betul.
Kalau zaman nak tahu itu apa salah satu makna amal soleh. Wahai orang-orang yang beriman, kita lah tu. Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati. Apabila telah diserukan untuk solat pada hari Jumaat. Hari Jumaat, solat Jumaat ya. Fas'au ila dzikrillah. Maka segeralah kamu untuk mengintai Allah. Pergi ke masjid solat Jumaat. Wadarul bai' dan tinggalkan semua urusan jual beli. Apa saja aktiviti ekonomi kamu tinggalkan. Yang jualan tinggal jualannya. Yang sedang meeting masalah perniagaan tinggalkan. Yang sedang melaksanakan bawa taksi berhenti. Yang sedang hantar makanan karena dia bawa Grab berhenti. Pergi. Yang bekerja di kebun tinggalkan semuanya untuk sholat. Kemudian Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Itu semua lebih baik bagi kamu jika kamu mengetahui. Kemudian faiza qudiyatis salat, apabila salat telah ditunaikan. Dah habis dah salat dah. Salat Jumaat dah habis dah. Fantashiru fil ard. Bertebarlah kamu semula di muka bumi. Yang ada pejabat pergi pejabat, yang ada kedai pergi kedai, yang ada kebun pergi kebun, yang ada taksi bawa semula taksinya. Yang menghantar makanan boleh Grab, setak motornya, hantar Grabnya. Yang cikgu pergi cikgunya, yang pekerja masuk pejabatnya. Wabtagu min fadillah, cari kurnia Allah. Cari rezeki Allah di sana. Melalui jalan yang kamu pilih. Jangan lupa, wadkurullaha katsira, dan ingat Allah banyak-banyak. Dzalikum khairul lakum, dzalakum tuflihun. Semua kamu berjaya. Coba perhatikan betul-betul. Ini hari Jumat. Hari Jumat. Allah panggil orang beriman ya. Apakah amal soleh bagi orang yang beriman pada hari Jumat? Sebelum azan dilaungkan, amal soleh bagi orang beriman, ini sebelum azan dilaungkan lah pada Jumat. Amal soleh bagi orang beriman, yakni melakukan kerja itulah. Yang di kedai, bukan kedainya. Yang di pejabat, di pejabatnya. Yang berkebun, di kebunnya. Yang bawa taksi, ya bawa taksinya. Itu amal soleh bagi dia. Yang di rumahnya. Amal waktu itu amal soleh. Nanti bila sudah Allahu Akbar, apa amal soleh? Pergi ke masjid, solat. Itu amal soleh pada waktu itu. Amal yang sesuai untuk dilaku bila adzan sudah dilaungkan. Itu amal soleh. Habis kalau solat sudah selesai, apa amal soleh bagi orang itu? Allah kata, tebar semua di muka bumi. Sambung semua kerja. Itulah amal soleh. Amal soleh itu amal yang sesuai dengan keadaan. Dan bahasa saya dahulu, amal soleh yakni amal yang dilakukan oleh seseorang sesuai dengan sikon. Sesuai dengan sikon. Sikon itu apa? Situasi dan kondisi. Situation dan condition. Itu soleh. Orang yang sakit. Saya ulangi, orang yang sakit. Berbaring di atas katil di hospital. Apakah amal soleh bagi orang itu? Ini bulan Ramadan. Ya, amal soleh yang baginya bukan qiyamul lail lah. Tidak soleh bagi dia, tak sesuai. Tidaklah berkejor-kejor ke masjid. Bukan. Bukan majlis yang halal. Bersabar. Bersabar, zikir. Itu amal soleh bagi yang sakit. Sekarang orang itu tidak sakit. Dia sehat walafiat. Sehat walafiat. Apa amal soleh baginya? Takkan solat. Solat hanya beberapa menit. Ya, amal soleh bagi orang sehat, solat hanya beberapa menit. Lagi pula sekarang katalah, sekarang belum wajib solat duhur. Kita semua sehat. Apa amal soleh bagi kita? Solat. Solat apa? Solat duhur belum wajib. Puasa. Puasa belum wajib lah Ramadan. Amal soleh jadi apa yang sesuai untuk sekarang. Bagi yang sedang bekerja, bekerjalah. Itu amal soleh. Amal yang sesuai bagi orang itu sesuai dengan situation dan condition orang itu pada masa itu. Allahu Akbar. Ketika Anda di rumah, amal solehnya yaitu membahagiakan ahli keluarga. Pastikan keperluan rumah tangga, kasih sayang, itu amal soleh. Ketika Anda di tempat kerja,
Amal soleh yakni laksanakan tugasnya itu dengan sempurna. Ketika azan dilaungkan, amal soleh pergi ke masjid sholat. Masya Allah. Ketika bulan Ramadan siang hari, amal solehnya puasa. Tapi puasa tidak mengganggu pekerjaan. Tengok. Jadi tugas kita ini sangat banyak. Tidak boleh kita habiskan masanya hanya untuk satu-satu. Apalagi hanya untuk qiyamul lail. Sehingga istri diabaikan seperti Abu Darda. Anda bayangkan ya Mas, kalau setiap Islam punya pemahaman seperti itu. Saya yakin Islam sangat maju. Orang Islam tak ada yang mundur. Sebab pengertian amal soleh pun perlu dikaji, perlu diurai. Ya? Perlu diuraikan dengan detail. Soleh itu satu di antara maknanya ya, bukan satu-satunya. Soleh itu mana sesuai. Apakah sesuai apa amalan yang sesuai bagi seorang umpamanya wakil rakyat umpamanya. Ya, wakil rakyat yang menjaga rakyatnya nah, itu yang soleh. Pastikan orang memilihnya itu sejahtera. Wakil rakyat tak payah disibukkan untuk menyusun khutbah. Nanti aja dia jual khutbah nak saran sana tak perlu. Walaupun boleh. Jangan tinggalkan tugas yang asal itu hanya untuk yalah, tapi bagus tuh dia boleh khutbah banyak. Tak perlu. Tak perlu. Masya Allah. Masing-masing ada tempat dan tugasannya. Jadi kita ini punya tugas yang banyak. Lakukan tugas itu sesuai dengan masa pada waktu itu. Masa bekerja, amal soleh, bekerjalah. Kan? Masa belajar, ini umur kamu umur belajar nih nak. Amal yang masalah bagi kamu, ya belajar, rajin-rajin. Rajin-rajin. Tumpukan belajar, ulang kaji. Biar dalam belajar nanti belajar semangat, jangan mengantuk. Tapi macam mana cikgu kalau mengantuk pasal malam apa qiyamul lail, kalaulah di bilik belajar di bilik di universiti apa hanya mengantuk karena malam qiyamul lail. Malam jangan qiyamul lail agar belajarnya boleh fokus. Karena amal soleh bagi kamu belajar, bukan qiyamul lailnya. Bukan qiyamul lail tak boleh ya. Kalaulah sebab qiyamul lail dia siangnya mengantuk sehingga belajar tidak fokus, jangan qiyamul lail. Sebab amal soleh bagi dia belajar. Amal soleh bagi pekerja, melaksanakan pekerjaan. Masya Allah. Amal soleh bagi driver taksi, ya bertaksi dengan tumpu. Jangan mengantuk. Pasal malam. Qiyamul lail. Coba malam hari qiyamul lail tak tidur. Siangnya puasa. Bawa taksi sampai mengantuk. Huru hara je mas sekalian. Bahaya tu. Bawa Grab sampai mengantuk. Jangan. Tapi itulah karena ramai orang berfikir amal soleh hanya ibadah ritual. Akhirnya, ya macam-macam itu juga keadaan kita. Jadi berbeza antara A, B, C, D, amal soleh yang Allah terapkan itu berbeza-beza. Asal ia perintah Allah, menepati kata Allah, itulah amal soleh. Rajin itu amal soleh, karena itu perintah Allah. Orang mukmin Allah suruh rajin, maka rajin itu amal soleh. Malas itu amal salah. Rajin amal soleh, malas amal salah, karena Allah larang malas. Orang mukmin tidak sesuai bila ia malas. Orang mukmin sesuai bila rajin. Maka rajin itu amal soleh. Begitulah maksudnya. Tiap hari saya katakan, pada zaman Umar jalan-jalan, jumpa orang, sahabat, jalan sambil tunduk lembing. Umar kata, Al-anta marid? Awak sakit ke? Kata orang, oh tidak ya Umar, saya tidak sakit. Kalau awak tidak sakit, kenapa awak macam tunduk? Coba angkat kepala. Jalan dengan tegap tegas. Umar tak nak tengok umat mukminin nampak macam lembek aja. Semangat, tegas. Bayangkan sampai begitu sekali. Kalau kita memang tak sakit, kenapa macam orang sakit pembawaannya? Tegas. Cakap. Itulah soleh. Jadi, karena amal kita, tugas itu banyak, kita tidak boleh habiskan masa kita, tenaga kita, hanya untuk melakukan satu-satu pekerjaan, sementara kewajiban yang lain
terabaikan. Berjaya dalam karya, tapi keluarga hancur. Apa artinya? Apa artinya? Tidak boleh. Waliyadzubillah. Mudah-mudahan Allah bagi kita hidayah. Dimudahkan segala urusan. Jam sekalian. Itu saya sebasa sampaikan. InsyaAllah kita akan sambung pada kesempatan lain. Yang benar daripada Allah jua. Yang silap kelemahan saya sendiri. Mudah-mudahan Allah sentiasa melindungi kita dan membimbing kita ke jalan yang baiknya. Mari tutup dengan bacaan Allah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wattawassaw bil haqq wattawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz.